my channel. Hai Novita. Oke teman-teman, hari ini saya mau mukbang ubi ya. Ubinya nih seperti kayak gini nih. Tuh, kelihatan kan? Nggak tahu namanya ubi apa ya. Buat teman-teman yang tahu tinggal komen di bawah ya. Pokoknya tadi saya tuh beli seharga berapa ya? $12 ya. $12 uang Hongkong. Kalau uang Indonya sekitar mungkin 20 lebihan ya. 25 atau berapa gitu, tergantung kurs dolarnya teman-teman ya. Oke teman-teman, sebelum saya mukbang, siapkan juga tentunya menu mukbang kalian ya, biar kita bisa mukbang bareng. Oke, sebelum mukbang juga marilah kita berdoa menurut agamanya masing-masing. Baca doa dimulai. Oke, baca doa udah selesai teman-teman. Oke, sebelum kita mukbang, kita minum dulu ya, biar nggak seret gitu ya. Oke, ini saya minum. Oke teman-teman, oke sekarang saya makan ya ubinya nih. Tuh, wow, ubinya kuning teman-teman, tuh kelihatan kan? Coba kita makan ya. Manis banget teman-teman. Manis banget. Manis banget teman-teman, enak. Kuning kan? Awas ya, ini jangan dimakan ya kulitnya ya. Kalau kalian suka kulitnya boleh dimakan ya. Udah banget ya.
hmm. Kurang nggak empuk, udah empuk ya. hmm. Hmm. Nah, kita makan. hmm. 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 Oke teman-teman, untuk mukbangnya sampai di sini dulu ya teman-teman ya, karena saya sudah terlalu banyak makan dan ini ubinya tinggal 2 ya. Ternyata makan ubi tuh kenyang banget ya teman-teman ya. Bikin kita tuh sampai sehari mungkin kita nggak makan ya teman-teman ya, karena udah makan ubi ya. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah nonton video saya dari awal sampai akhir, dan buat teman-teman yang suka dengan video saya jangan lupa komen di bawah video ini. Oke teman-teman, terima kasih ya, sampai jumpa di vlog kali berikutnya, bye bye.